Shwmae, felly dwi wedi dangos i chi sut gallwch chi defnyddio yr graphics pen a'r graphics pad i anodi ar PowerPoint a Microsoft Word. Yn y fideo yma, dwi'n mynd i dangos i chi sut gallwch chi defnyddio Microsoft Whiteboard i rannu dogfennau, rannu deunydd, a hefyd anodi ar bwrdd gwyn wag sydd hefyd yn gallu cael ei rannu i'r disgyblion. Felly, yn yr un achos lle nathon ni rannu y sgrin, lle oedd yn galluogi chi i symud o un meddalwedd i'r llall, sef PowerPoint i Word, neu felly i clip YouTube. Yn yr achos yma, pan ych chi'n defnyddio Microsoft Whiteboard, fyddwn ni hefyd yn rannu'r sgrin ac wedyn agor hwnna i fyny mwyn anodi ar y Microsoft Whiteboard. Unwaith eto, achos mae'r sgrin yma wedi cael ei rannu, mae'r mirroring effect yn digwydd, ond eto os dwi'n cau hwnna lawr ac wedyn yn symud i Microsoft Whiteboard, bydd y disgyblion just yn gweld y whiteboard. Felly, i agor Microsoft Whiteboard, beth cyntaf byddai chi wneud yw i chwilio am y meddalwedd ar eich gliniadur. So, sa'n ni search. Typ mewn Whiteboard. A dyna Microsoft Whiteboard. Ond, fel chi'n gweld ar y gwaelod, mae Microsoft Whiteboard, sef yr icon gyda'r pen a'r bwrdd glas wedi agor ar y sgrin ar y laptop dy fi o barod. Un peth fyddwn ni hefyd yn argymell i chi i wneud yw i pinno rein yr icons yma ar eich taskbars. Felly mae fe'n rwyddach wedyn i ffindio yr meddalwedd, yr teclynnau yma ar eich laptops chi. So, os chi'n clicio right click ar yr icons, felly dwi wedi gwneud o barod, so os i yn pin, just fel enghraifft, a wedyn right click pin to taskbar, mae hwnna'n wedyn yn cael ei gludo ar eich taskbar, so mae'n rwyddach i chi ffindio yr meddalwedd. Fel dwi wedi esbonio yn fras, mae Whiteboard yn galluogi chi i cael sgrin wag, lle chi'n gallu ychwanegu testun, ychwanegu lluniau, ychwanegu dogfennau, lle chi gallu ysgrifennu teip o testun mewn i un dogfen sydd hefyd yn cael ei rannu gyda'r disgyblion. Mae fe'n debyg iawn i Jamboard, so fi'n gwybod mae ysgolion PAG wedi bod, Bromyrddin a Maes y Gwendraeth, wedi bod yn defnyddio Jamboard. Mae hwn yn debyg iawn i Jamboard. Felly, peth cyntaf mae rhaid i chi wneud, i atgoffa chi, achos dwi wedi rannu'r sgrin nawr, a dwi wedi agor Microsoft Whiteboard, bydd y disgyblion yn gallu gweld yr ffenest yma. Felly, os na i clicio ar New Whiteboard, mae cwbl o templates gallwch chi defnyddio, ond dwi jyst mynd i dewis Start with a Blank Canvas. A peth cyntaf dwi'n mynd i wneud yw dwi jyst mynd i ail-enwi y bwrdd yma. Ar ôl i chi agor ac ail-enwi eich bwrdd gwyn, mae fe'n i chi wedyn i ddefnyddio fe gyda'ch disgyblion. Ond mae hwn yn actio fel bwrdd gwyn fyddwch chi'n defnyddio yn eich dosbarth traddodiadol. Bwrdd gwyn plaen lle chi'n gallu defnyddio yr graphics pen a'r graphics pad i ysgrifennu ar y sgrin fel fyddwch chi'n gwneud yn y dosbarth. Ond mae hwn yn galluogi y disgyblion allanol sydd yn bwydo mewn i'ch gwersi chi i weld y gwaith ych chi'n ysgrifennu ar y sgrin. Eto, mae fe yn cymryd bach amser i ymgyfarwyddo gyda'r graphics pad ac i ysgrifennu fe ar y sgrin.
Felly fel chi'n gweld, dwi'n gallu defnyddio'r pen wedyn i ysgrifennu ar y bwrdd gwyn. I cael gwared o'r testun chi wedi ysgrifennu, gallwch chi troi y pen upside down fel nes i nodi yn yr fideo arall, a just rwbo yr testun allan. Os mae hwnna ddim yn gweithio, fel chi'n gweld ar y gwaelod, ar y pen, mae yna icon rubber, so mae chi clicio ar hwnna a wedyn gallwch chi clicio ar rwbo'r testun allan. Hefyd, felly, un peth i gofio yw, os ych chi yn symud o un delwedd i'r llall, o'r pen i'r uwchleuedd, i'r rubber, newch yn siŵr bod chi'n ymwybodol pa fath o opsiwn ych chi wedi dewis. So, fel chi'n gweld ar y gwaelod, yn yr bar yr menu ar y gwaelod, ar y foment dwi wedi clicio ar yr nodwedd pen sy'n galluogi fi i ysgrifennu ar y sgrin. Ond dwi yn gallid clicio ar y T i ychwanegu testun. So eto fyddwn ni yn clicio ar y sgrin ac wedyn dwi wedyn yn gallid ychwanegu text wedyn a teipo ar y bwrdd gwyn. So chi'n gallu sgwennu neu ychwanegu testun ar y bwrdd gwyn wag. Mae yna opsiynau eraill ar y gwaelod, so nawr dwi yn defnyddio'r llygoden wrth ymyl yr graphics pad. Dwi yn gallu ychwanegu siapau ar y sgrin. Dwi hefyd yn gallu ychwanegu post-it notes ar y sgrin, so mae hwn yn eitha dda os ych chi eisiau i'r disgyblion i cyfrannu at gwaith, gallwn nhw wedyn ychwanegu post-it notes, a beth sydd yn dda gyda post-it notes yw mae fe yn tracio pwy sydd wedi ysgrifennu y testun ar y post-it note. So os dwi jyst yn clicio ar hwn, a post-it note melyn, a wedyn dwi wedyn yn gallu ysgrifennu ar y nodyn post-it note. A chi'n gweld, mae'r enw pwy sydd wedi ysgrifennu awdur yr testun yna yn cael ei nodi yn y post-it note. Gweld hwnna. Mae emojis yn cael hefyd, a mae disgyblion yn hoffi defnyddio rhain pan ych chi'n cyflwyno hwn am y tro gyntaf. A wedyn, os dwi'n clicio 3 dot, mae gwahanol opsiynau yn cael eu ychwanegu. So mae yna images, so chi yn gallid, os mae yna lluniau sydd i chi eisiau rannu fel sbardun ar gyfer eich gwers, gallwch chi roi'r llun na mewn i'r bwrdd gwyn. Chi hefyd yn gallu ychwanegu dogfennau. So eto, os mae da chi unrhyw dogfennau i chi eisiau i'r disgyblion i falle sgwrsio, i gydweithio, i falle i enodi neu jyst i gofyn cwestiynau sy'n seiliedig ar y dogfen, gallwch chi gludo y dogfen yna mewn i'r bwrdd gwyn wag. A hefyd, mae da chi links hefyd. So, links o falle links i wefannau os chi eisiau cyfeirio disgyblion i gwefan penodol, a chi'n hefyd yn gallid i'w chlwytho neu ychwanegu fideos mewn i'r whiteboard, so o YouTube, a sydd yn galluogi wedyn y disgyblion i wylio i weld y fideo ar y Microsoft Whiteboard ac wedyn gallwn nhw cyfrannu o gwmpas y fideo wedyn yn ystod eich gwers neu hyd yn oed yn ystod fel gwaith cartre, fel gwaith anghydamserol. Fel nes i esbonio ar ddechrau'r fideo, chi'n hefyd yn gallu rannu yr bwrdd gwyn wag yma, neu'r bwrdd gwyn yma, gyda'r disgyblion, trwy rannu link gyda nhw trwy'r chat neu ar y stream trwy Google Classroom. Felly i wneud hwnna, beth mae rhaid i chi wneud yw ar y top chi'n gweld y bwtwm share ac yna
beth bydd angen i chi wneud wedyn yw clicio ar y cog, link settings, a newch yn siŵr bod chi'n clicio ar People in Hub. So chi'n rannu bwrdd gwyn yma wedyn i unrhyw disgybl neu athro sydd yn defnyddio Hub. Felly, apply, a wedyn dwi'n mynd i copio yr link. Felly, ar ôl copio'r link, dwi nawr yn mynd i gludo yr link mewn i'r chat yn y Google Meet, ond hefyd mewn i'r stream ar Google Classroom. Felly, sa'n nôl i'r galwad a agor y chat i fyny. Dwi'n mynd i gludo yr link mewn i'r chat. A wedyn beth bydd y disgyblion yn wneud wedyn yw clicio ar y link a wedyn bydd tab yn agor yn y web browser. A wedyn bydd y disgyblion wedyn yn cael mynediad i'r bwrdd gwyn. Beth bydd y disgyblion yn wedyn yn gallu wneud, achos i chi wedi rannu hwn fel dogfen cydweithredol, bydd y disgyblion wedyn yn gallu cyfrannu, ychwanegu testun mewn i'r sylwadau nhw mewn i'r bwrdd gwyn wag i chi wedi rannu gyda'r disgyblion. Os ai i'r Google Classroom ei hun, dwi hefyd yn gallu copio neu gludo yr bwrdd gwyn, just fel link. Add link. Post. A wedyn bydd y disgyblion wedyn yn clicio ar y link yma a bydd nhw wedyn unwaith eto bydd tab arall yn agor ar y browser a wedyn fel debyg iawn i'r chat bydd mynediad nhw wedyn i'r bwrdd gwyn i chi rannu gyda'r dosbarth. Ffordd arall o ddefnyddio yr bwrdd gwyn yw os ych chi yn creu aseiniad a y gwaith cartre yw bod rhaid nhw cyfrannu at y bwrdd gwyn. Eto, gallwch chi jyst ychwanegu y link wedyn, y ddolen, mewn i'r aseiniad. So fel, a wedyn gallu disgyblion cwblhau y gwaith neu cyfrannu at y bwrdd gwyn fel tasg anghydamserol. OK, so os ai nôl i'r bwrdd gwyn, peth arall o'n i eisiau dangos i chi oedd y cloc, stop y cloc. So ar y top ar bwys yr bwtwm share, rannu, mae yna cloc. So os ych chi yn rannu bwrdd gwyn wag yma gyda'r disgyblion a chi eisiau nhw i cyfrannu a tasg neu chi wedi ychwanegu sbardun mewn i'r bwrdd gwyn, ych chi yn gallu ychwanegu timer a wedyn esbonio i'r disgyblion bod ganddyn nhw 30 eiliad, munud, 2 funud wedyn i cyfrannu, i ychwanegu sylwadau nhw mewn i'r bwrdd gwyn. Hefyd, sa'n cael hynna lawr, rai nodweddion ychwanegol yw chi'n gallu newid fformat y cefndir, so chi'n gallu newid lliw y cefndir, gallu bod jyst yn tudalen jyst yn plaen, llinellau. So os dwi'n defnyddio y wheel ar y llygoden, dwi wedyn yn gallu sgrolo allan a wneud y bwrdd gwyn yn fawr. So os ych chi yn creu rhyw fath o map meddwl gyda'r disgyblion, wedyn mae tudalen enfawr da chi i ychwanegu sylwadau. So gallwch chi gofyn i'r disgyblion, y grŵp 1 yn mynd, chi'n mynd ar yr ochr chwith, grŵp arall chi'n mynd edrych ar canolbwyntio ar yr ochr dde, a wedyn beth mae'r disgyblion yn gallu gwneud wedyn, maen nhw'n gallu symud tudalen. So dwi'n mynd i zoom o mewn yn gloi. Os dwi'n dewis yr llaw ar y gwaelod, dwi wedyn yn gallu symud tudalen ble bynnag dwi eisiau wedyn. Mae'r bwrdd gwyn yn cael ei arbed yn awtomatig.
sydd yn meddwl i chi'n gallu dipo mewn i'r bwrdd gwyn pryd bynnag i chi eisiau. Felly mae Microsoft Whiteboard yn ffordd dda o wneud eich gwersi chi'n bach mwy rhyngweithiol. So mae 'da chi Microsoft PowerPoint, lle chi'n gallu defnyddio yr pen a'r graphics pad i anodi ar eich cyflwyniadau. Chi'n gallu anodi ar Microsoft Word, ond hefyd mae'r Microsoft Whiteboard yn teclyn y meddalwedd gwych a pwerus gallwch chi defnyddio ar gyfer eich gwersi hybrid ar-lein.